Japão se levanta contra a OMS e a tirania sanitária que ameaça sua liberdade e soberania. Em uma luta incansável, o povo japonês ergue suas vozes e suas bandeiras, determinado a proteger suas crianças e defender sua nação. Rejeitando categoricamente a influência da OMS e a imposição de agendas pandêmicas, os japoneses permanecem unidos e resilientes. 非常に邪悪なものが実際にあるか、こう一言で陰謀論というふうに言われますが、実は陰謀そのものが実は大航海時代からずっと遺伝子として文化として続いていると、そういうことに気がつきました。そういう意味で今日の私のメッセージとしては、遺伝子で作った体内で病原体をタンパクを作らせるワクチンと偽装されているの。例えば次はインフルエンザが来ます。そしてサル痘とかね、いろんなもので今はしかで煽られています。すべてメッセンジャータイプでやるというのが、米国のグローバル製薬企業の基本戦略だ。それで皆さん方、仲間やの知り合いに遺伝子ワクチンと有するものを体内ではどんな種類であっても打ってはならない。これをテイクホームメッセージと。それによって皆さん方のね、子供や孫を守っていただきたいと思う。そういう意味では半世紀経って憧れだった WHO、これはこの4年間むちゃくちゃなことを指導してきた。調べてみると、ほとんどの 85% 以上の WHO の予算が実は製薬企業とか、ビル・ゲイター・メリンドというようなステークホルダーの持ち物に使われている。すなわち我々の健康そのものが武器として使われて、今情報を使った第3次世界大戦の最中にある。これをいい年の大人がちゃんと気がついて守れるかどうか。これが我々の両親や祖父母が我々を守ってくれた結果として我々今日までね、なんとか生きてこれたんだと思います。A batalha pela saúde e pela liberdade está se intensificando como nunca antes, à medida que a verdade não pode ser abafada. Com determinação inabalável, afirmam com veemência: o Japão não se curvará diante da opressão. O que começa no Japão vai se espalhar pelo mundo. 3発目の原爆は我々国民の手で、日本人の手で阻止しようではありませんか。この国民運動、実は4つの狙いがあります。まず誓いと宣言。ここに我々は子どもたちを守る、日本を守ることを誓う。我々は WHO グローバル全体主義パンデミック条約と改定 IHR 遺伝子ワクチンプランデミック情報統制テドロス、ゲイツ、シュアピンク、バイデンというニューワールドオーダーの代理人、これら全てを排除することを宣言する。Junte-se ao movimento global contra o totalitarismo sanitário da OMS e seus stakeholders. Juntos, podemos proteger nossa liberdade e nosso futuro. Informe-se, compartilhe, proteja-se.